E hoa here mā, ʻia ora na tātou i te fārerei faʻahou i teie mahana, i roto i te aroha mau o te Atua. Haʻamāuruuru tātou i te Atua nō teie fānaʻo tāna e hōroʻa mai nō tātou i te tuatāpaparaʻa i tāna ra pāpaʻiraʻa moʻa. Maitaʻi parau atu ia ʻoutou inanahi ra, ʻo vau tē rauti atu nei, e nō tāvini ʻo tē māʻitihia mai nō te ʻāpeʻeraʻa mai i teie tuatāpaparaʻa, ʻoia ia tō tātou taeaʻe Anselme, e tō tātou ʻorometua Manate. ʻOutou tē ʻāpeʻe mai nā niʻa i te vāhi tā ʻoutou e ʻāpeʻe mai nei, fāriʻi mai, e ʻia tauturu mai te Vārua o te Atua ia ʻoutou i te māramaramaraʻa i tāna ra pāpaʻiraʻa moʻa. Rau noa atu te mau faʻanahoraʻa tā ʻoutou e māʻiti mai nō te ʻāpeʻe mai i teie faʻanahoraʻa. E hou tātou haʻamata atu ai i tā tātou nei tuatāpaparaʻa, e fāriu nei vau i tō tātou nei taeaʻe ia Anselme, ʻia nehenehe ʻoia ʻia pūʻohu mai tātou nā roto i te pure, hou tātou haʻamata atu ai. Māuruuru. Tō mātou Metua i te raʻi ra, ʻo Iehova, haʻamaitaʻi rahi ā mātou ia ʻoe, tō aroha fāito ʻore, i vai mai ai tā ʻoe pāpaʻiraʻa moʻa e tae roa mai i teie mahana, ei tuatāpaparaʻa, ei hiʻoraʻa, ei arataʻiraʻa nō mātou, ei haʻapiʻi atoʻa ia mātou i tō ʻoe ra mau hinaʻaro. Tauturu mai rā ia mātou i teie hora nei, i te mana o te Vārua Maitaʻi, ʻia nehenehe tā ʻoe ra parau ʻia māramaramahia, e haʻamaitaʻi atoʻa mai tō mātou mau taʻata tupu atoʻa, mau hoa atoʻa e faʻaroʻo tāmau mai nei i te reira. I te aroha mai tā mātou pure, faʻataʻa ʻē tā mātou hara, i roto aʻe i tō ʻoe iʻoa Ietu tō mātou Faʻaora ʻo tē hoʻi faʻahou mai. ʻĀmene. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Anselme. Tā tātou tumu parau faʻahaʻamanaʻohia atu nō te hepetoma, te Iotua mau. E tā tātou ʻīrava tumu, Torinetia 1 pene 10, ʻīrava 11, tē nā ʻō ra, roʻohia ihora rātou e taua mau mea ei hiʻoraʻa, e ei aʻo mai hoʻi ia tātou i te feiā i roʻohia mai i te hopeʻa o te mau tau nei i pāpaʻihia ai. Fāriu nei vau i tō tātou nei ʻorometua, ʻorometua Manate, ʻia nehenehe ʻoia ʻia review mai te upoʻo parau o tā tātou i tuatāpapa mai inanahi ra, ʻoia hoʻi te hōhoʻa taipe i au i te Pīpīria. Māuruuru ʻorometua. E, māuruuru maitaʻi tuahine Adeline, ʻia ora atoʻa i tō tātou taeaʻe Anselme, taeaʻe Maurito ia Mauna, e tō tātou mau taʻata tupu. Rave rahi mau taʻo tā tātou i hiʻo iho nei inanahi ra, nō te faʻaʻite ra ia tātou ē, pauroa te mau ʻohipa atoʻa i tupu i roto i te oraraʻa, mai ia Atamu tae roa mai ia ʻĪteraʻera, e mau hōhoʻa teie nō te tahi ia faʻanahoraʻa maitataʻi roa o te Metia, ʻua ʻite tātou i te reira, ʻua ʻite tātou ē, ʻa tahi roa, te tahi hiʻoraʻa pāpū maitaʻi, te parau nō te mētēpara, te mētēpara, e taipe teie nō te mau faʻahemaraʻa, e ʻua ʻite tātou ē, ʻĪteraʻera, ʻua ʻere ʻōna, ʻaita ʻōna i manuia i roto i terā, i roto i te mētēpara, rave rahi ʻo rātou tei pohepohe, ʻāreʻa rā ʻo Ietu Metia, i tōna tomoraʻa atu i roto i te mētēpara, i muri mai te 40 mahana, ʻua manuia ʻoia, ʻua manuia ʻoia. Nō te aha i manuia ai ʻoia ai? Nō tōna ia auraroraʻa i tōna Atua, i tōna Metua. E nō reira, ʻua ʻite tātou ē, ʻo Ietu Metia, e hōhoʻa maitaʻi roa ʻōna, e hōhoʻa maitaʻi roa ʻōna, nō te faʻaʻite ra ia tātou ē, nehenehe atoʻa tātou e fānaʻo i te mau haʻamaitaʻiraʻa. Te piti o te hiʻoraʻa tāʻu e hinaʻaro e hōroʻa atu ia tātou, teie paʻi māna, te parau nō te māna, te parau nō teie nei papa, teie papa. Pauroa te reira, e faʻahōhoʻahia ʻoia ia Ietu Metia, te parau ra ʻo Pauro i roto i te Torinetia 1, pene 10 ʻīrava 4, ʻo te Metia taua papa ra, e tē faʻahiti-atoʻa-hia ra i roto i te ʻEvaneria, Ioane pene 6, mai te ʻīrava 33, 32, tae atu i te ʻīrava 35. ʻO Ietu Metia te māna, taua māna maitaʻi. Tē ʻite ra ia tātou ē, te ʻohipa i tupu i mūtaʻa iho ra, ʻua tupu atoʻa nā niʻa i tōna tiʻaraʻa mana, nā niʻa i tōna tiʻaraʻa maitaʻi ʻo Ietu Metia. E nō te pūʻohuraʻa i teie nei, nō teie nei faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou, nō te mau ʻohipa atoʻa i hiʻohia mai tātou inanahi nei, tē ʻite ra tātou ē, ʻua hiʻa ʻo Atamu, ʻua hiʻa Atamu i roto i tōna tiʻaraʻa, tā tiʻaraʻa tīʻaʻauraʻa i te mau mea atoʻa tā te Atua i hōroʻa atu iāna, i roto rā ia Ietu Metia, te piti ra o te Atamu, ʻua manuia ʻoia ai, ā? Te piti o ʻĪteraʻera, ʻua amuamu ʻōna, ʻua mutamuta ʻōna i roto i tōna oraraʻa i roto i te mētēpara. ʻĀreʻa rā te Metia, ʻaita roa atu i amuamu noa aʻe, ʻua auraro rā ʻoia. E tē ʻite atoʻa ra tātou ē, i roto i te mētēpara, te mētēpara ʻua haʻapohe ʻoia i te nūnaʻa ʻĪteraʻera. ʻĀreʻa rā ʻo Ietu Metia ʻua matara mai, mai roto mai te pohe o te mētēpara. Nō te aha? Nō tōna ia auraroraʻa, nō tōna ia tāʻamuraʻa pāpū i roto i te parau a te Atua, e tae noa atu i niʻa i tōna metua tāne. Nō reira, tē ʻite ra tātou ē, ʻo Tanaana, tā Tanaana e pūpū atu, maoti rā, terā ia faʻaearaʻa i te pae i raro nei, i roto i te fenua o Tanaana, ʻua riro Tanaana ei fenua i fafauhia, ei fenua e reira i tiʻamā ai te nūnaʻa ʻĪteraʻera, ʻua ʻite ra tātou ē, e ʻere terā tā tātou e hiʻo ra. E au ia tātou ʻia hiʻo atu i roto i te Metia, ʻoia anaʻe tei hōroʻa ia tātou i te ora, i terā faʻaearaʻa mure ʻore. Nō reira, terā ia te tahi mau faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou, tē ʻite ra tātou ē, pauroa teie mau taipe, pauroa teie mau faʻahōhoʻaraʻa, ʻua tupu atu ʻoia i roto ia i te Metia, tō tātou ia ʻĀtamu, te piti raʻi o te ʻĀtamu. Māuruuru maitaʻi ʻorometua. Hoa here mā, tā tātou upoʻo parau nō teie mahana, ʻoia ia, taipe e te hōhoʻa mau. Taipe e te hōhoʻa mau. Tē faʻahiti ra te Handbook o Seventh Day Adventist Theology, e ʻua tūʻati maitaʻi te mau haʻapiʻiraʻa tumu o te Pīpīria, te tahi e te tahi, nō te mea, hōʻē anaʻe Fatu nō te mau pāpaʻiraʻa, ʻoia hoʻi ʻo te Atua. Nā te Pīpīria iho e hōroʻa mai i te mau tātararaʻa, e te mau faʻatureraʻa, nō te faʻahōhoʻaraʻa Pīpīria. Taeaʻe Sam, nō te tupuraʻa o te taipe, e aha nā e toru tuhaʻa pāpū maitaʻi tā te Faufaʻa ʻĀpī e faʻaʻite ra? ʻOia nei, tuahine, māuruuru, tuahine Adeline. Mai tā te ʻorometua Manate e faʻahaʻamanaʻo mai ra ia tātou, i roto i tāna mau tātararaʻa, ʻoia mau ā. E ʻite tātou i roto i te Faufaʻa Tahito, te tupuraʻa te tahi mau ʻohipa. E parau ānei e toto nō te mau parau i mūtaʻa iho ra. E ʻitehia te reira roto terā uiraʻa tā ʻoe, e aha nā tuhaʻa e toru. Te ʻohipa i tupu roto i te Faufaʻa Tahito, mau tāvini ānei, mau taʻata, mau ʻohipa i ravehia, e ʻite-atoʻa-hia te reira i roto i tō Ietu oraraʻa, te oraraʻa mai Ietu i te fenua nei. E te piti o te manaʻo tā te haʻapiʻiraʻa tāpati e faʻaʻite ra, terā mau ʻohipa atoʻa e tupu roto i te Faufaʻa Tahito, e ʻite-atoʻa-hia roto i te oraraʻa i roto i te ʻĒtārētia, i teie mahana nei. E te mau fifi tā ʻĪteraʻera, te tahi ora, te mau fifi tā ʻĪteraʻera i roto i tō rātou faʻaroʻo ʻore i roto i mētēpara. E ʻite-atoʻa-hia terā faʻaroʻo ʻore i roto i te ʻĒtārētia i teie mahana nei. Nō reira, nā te Pīpīria e tātou e tātara mai, e tauturu mai, nā hea rā ʻia taui. E te toru o te tuhaʻa tā te haʻapiʻiraʻa tāpati e hōroʻa mai ra, maori rā, terā mau ʻohipa i tupu i roto ia ʻĪteraʻera, i roto i tōna oraraʻa, tōna tāviniraʻa, tōna haʻapaʻo maitaʻi, e tōna faʻaroʻo ʻore atoʻa, e ʻite-atoʻa-hia te reira, ʻia tae i te anotau hopeʻa. E te anotau hopeʻa, tō tātou ia tau i teie mahana nei. Nō reira, ʻeiaha tātou parau ē, ʻaita, mea maitaʻi ā tātou, e mea faʻaroʻo ʻore ʻo ʻĪteraʻera. Terā faʻaroʻo ʻore tō ʻĪteraʻera, e ʻite-atoʻa-hia i roto ia tātou i teie mahana nei, e tē ʻite ra tātou te reira, te tātararaʻa, te maitaʻiraʻa, mai tā te ʻorometua Manate e faʻahiti ra, i roto anaʻe ia Ietu Metia, e nehenehe e tātaʻihia, faʻatītīʻaifarohia te mau fifi atoʻa. I roto i te hiʻoraʻa nō tā Ietu i hōroʻa mai, i roto ānei i te oraraʻa ʻĒtārētia, i roto atoʻa i te oraraʻa o te taʻata nei, e te tino oraraʻa faʻaroʻo, i roto i te anotau hopeʻa. Te tahi manaʻo tōʻu, tuahine Adeline, i ʻō nā tuhaʻa e toru nei. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Sam. ʻUa riro ʻo ʻĪteraʻera ei taipe nō te Faufaʻa Tahito. Mea nāfea tō ʻĪteraʻera faʻatupuraʻa i nā tuhaʻa e toru nō te taipe, ʻoia hoʻi, te tupuraʻa i tohuhia, te tupuraʻa i faʻaauhia, e te tupuraʻa o te hoʻiraʻa mai o te Metia, ʻorometua Manate. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi, ʻua riro ʻo ʻĪteraʻera ei taipe nō te Faufaʻa Tahito. ʻOia mau, ʻoia mau, nō te aha? Nō te mea, tē ʻite ra tātou ē, i roto i te Pīpīria, ʻia faʻaau-anaʻe-hia te Pīpīria i te tahi faʻanahoraʻa nō te tau a muri atu, e au ia tātou ʻia tuatāpapa te mau faʻanahoraʻa i tupu nā mua aʻe nei. E tē ʻite ra tātou ē, ʻĪteraʻera, mai te tahi hōhoʻa e tupu ra mai tā Anselme faʻahiti na. ʻA tahi roa, e au ia tātou ʻia ʻite i te reira, i roto i te oraraʻa o te Metia, ā? Te parau ra, te parau nō ʻĪteraʻera, ā? Te tuatāpapa, te parau ra tātou, te parau nō ʻĪteraʻera. E au ia tātou ʻia hiʻo te ʻohipa i tupu i roto ia ʻĪteraʻera, e te ʻohipa e tupu ra i roto i te oraraʻa o te Metia. ʻO tā tātou ia i tuatāpapa, inanahi nei, ā? E ʻua faʻahiti atoʻahia ra ē, i terā atoʻa taime, e ʻo ia tātou ʻia hiʻo te ʻohipa i tupu i ʻĪteraʻera, e hiʻo tātou i roto i tō tātou oraraʻa teretetiano, i roto i tā tātou mau ʻĒtārētia atoʻa. Mai te peu tē ʻite ra tātou teie mau ʻohipa i tupu aʻenei, e tē tupu faʻahou ā i roto ia tātou iho, tōna auraʻa, eʻita tātou e nehenehe e tāpeʻa i teie mau faʻanahoraʻa, e hiʻopoʻa tātou, e tuatāpapa tātou ē, nāhea ia tātou e manuia ai i roto i teie mau oraraʻa tā tātou e ora nei. E nō reira, i reira tātou e hiʻo faʻahou mai ai i teie mahana, te toruraʻa ia o te tumu parau, te parau ia i tupu i te anotau e hoʻi mai ai te Atua. ʻAore rā, te parau ra tātou ē, i teie anotau hopeʻa, ā? I te anotau hopeʻa, terā manaʻo ē, te hopeʻaraʻa ia o teie nei tau. Nō reira, tē ʻite ra tātou ē, ʻo ʻĪteraʻera, nō te aha ʻōna e riro mai ai ei taipe, nō te mea ʻĪteraʻera, ʻua riro ʻĪteraʻera ei hōhoʻa nō teie tamaiti, ʻo teie tamaiti auraro, auraro, haʻapaʻo maitaʻi, haʻapaʻo maitaʻi, ā? Nō te aha? Nō te mea ʻia hiʻo anaʻe tātou i roto i te Pīpīria, ʻĪteraʻera, nā te Atua i māʻiti ia ʻĪteraʻera. Nō te aha? Nō te mea ʻua hinaʻaro te Atua e faʻaʻamu iāna. Hinaʻaro te Atua e rave iāna, ʻia riro mai ʻōna ei tamaiti faʻaroʻo maitaʻi i tāʻu nei parau. Ā? Nō reira, terā ia mau ʻohipa i tupu nā mua aʻenei, ʻia riro te reira ei mau hiʻoraʻa nō tātou i teie mahana. Nō reira, ʻua riro ʻĪteraʻera ei hōhoʻa, ā? Ei hōhoʻa. Terā rā, ei hōhoʻa noa. Eʻita rā ʻōna e faʻatupu i te mea, i te faʻanahoraʻa parau mau, i te parau mau. ʻO te Metia tei haʻapāpū ia tātou i roto i te tupuraʻa maitaʻi i te mau parau i fafauhia. Nō reira, tē ʻite ra tātou ē, ʻaita te Pīpīria e parau ra te parau nō, e faʻatupu, nā roto i te hiʻoraʻa o ʻĪteraʻera, e tupu ai te ora o te Metia, ʻaita, ā? Nā roto rā, ʻaita te tahi mau parau a te, ʻaita te parau a te Atua i haʻapiʻi noa aʻe ia tātou ē, mea nā roto ia ʻĪteraʻera e tupu ai te oraraʻa o te Metia. ʻAore rā, e tupu ai te ʻaʻamu o te ʻĒtārētia, ā? ʻAita roa atu, ā? ʻO Ietu rā tei aha, tei faʻatupu nō ʻĪteraʻera i te ora, tei faʻatupu nā roto ia Ietu Metia i tupu ai, ā, i tiʻa mai ai te ʻaʻamu o te ʻĒtārētia, e tae noa atu i te hoʻiraʻa mai o te Metia. Nō reira, nō te pūʻohuraʻa ia i teie manaʻo, tē ʻite ra tātou ē, e hōhoʻa hoʻi, ā, e hōhoʻa noa ʻĪteraʻera, ā, e hōhoʻa rā nō te aha? E hōhoʻa nō te ora o te Metia, ā? E ʻere nā ʻĪteraʻera e faʻatupu i te hōhoʻa o te ora o te Metia, nā te ora o te Metia rā e faʻatupu te ʻaʻamu o ʻĪteraʻera, tōna parau, te mau mea atoʻa e faʻahitihia ra, te haʻamauraʻahia, ā, ʻōna tae noa atu i tōna tupuraʻa, ā, i tōna tupuraʻa. Nō reira, tē ʻite ra tātou ē, te mau hōhoʻa atoʻa o te Faufaʻa Tahito, ʻua tupu te reira i roto i te Metia, ā? E te ʻĒtārētia, e tae noa atu te mau mea atoʻa nō te tau hopeʻa, ā? ʻUa riro te reira ei ʻohiparaʻa teie nō te Metia, e ʻere rā nā ʻĪteraʻera e faʻatupu i te reira. Māuruuru maitaʻi ʻorometua nō teie nei mau manaʻo. ʻUa riro te Exodo ei taipe nō te Faufaʻa Tahito. Mea nāhea te Exodo i te faʻatupuraʻa i nā tuhaʻa e toru nō te taipe, ʻoia hoʻi, tupuraʻa i tohuhia i roto i te oraraʻa o te Metia, tupuraʻa i faʻaauhia i roto i te oraraʻa o te ʻĒtārētia, tupuraʻa o te hoʻiraʻa mai o Ietu, te hopeʻaraʻa o te tau. Te taeaʻe Sam. ʻIa, māuruuru roa te tuahine Adeline. Te parau nō niʻa hoʻi te Exodo, e aha paʻi te faʻaauraʻa Exodo, e parau nō Ietu. Mea mātāmua paha teie ia tātou e pāpū maitaʻi, terā paʻi taʻo Exodo. ʻOia, te taime ia te hōʻē nūnaʻa e faʻaruʻe i te hōʻē fenua, terā pae. Te tahi ora tāʻu e rave poto noa mai, te fenua Ukraine. Tupuraʻa te tamaʻi, haʻamataraʻa atu tūpitehia tō Rūtia, te nūnaʻa taʻata e pārahi ra i te fenua Ukraine, ʻua ʻimi rātou te ora e horo i te reira pae. Teie nei, nō ʻĪteraʻera, terā tau rātou i pārahi ai i te fenua ʻAifiti, e ʻua tae mai te hōʻē taime, e hinaʻaro rātou haere rāpae. Terā exode, ʻEtoto, te taime rātou i faʻaruʻe i te fenua ʻAifiti, nō te haere hoʻi i Tanaana, ʻia au parau fafau a te Atua. Teie nei, e aha paʻi te faʻaauraʻa te parau nō te ʻEtoto, e nō Ietu Metia. ʻUa ʻite atoʻa tātou, mea rahi mau ʻīrava, i roto i te Faufaʻa ʻĀpī, te taime fānauhia mai ai Ietu. Fānauhia ʻōna i Peterehema, e aha atu ā. Mea tae mai ra te hōʻē taime, tē ʻite ra tātou, ʻia haere mai te mau mātoi. Nō te fārereiraʻa e faʻatāheno, e faʻatāvai iā Ietu, ʻua fārerei rātou iā Herota. E aha te manaʻo a Herota? Haere fārerei, e ʻo te aha e hoʻi mai, faʻaʻite mai iāʻu, ʻo vai rā terā tamaiti. E te ʻōpuaraʻa a Herota nō te haʻapohe iā Ietu. E aha tā te Atua ʻohipa i rave? ʻUa poroʻihia ʻo Iotefa, te metua tāne o Maria, e rave i teie ʻaiū, e haere i fenua ʻAifiti. Fātata atoʻa ïa, mai iā Iotefa i te mātāmua ra, ʻua haere ʻoia i te fenua ʻAifiti, e riro mai ʻōna ei haʻapūora nō te nūnaʻa ʻĪteraʻera. Mea ʻāreʻa rā, ʻia pārahi, ʻua haere atoʻa Ietu i ʻAifiti, ʻia tae i te hōʻē taime, ʻua pohe Herota. Tē parau ra te Vārua i te Atua iā Iotefa, teie nei rā, tō tamaiti i ʻAifiti, faʻahoʻi mai i ʻĪteraʻera. Terā exode. Hōʻē taime ʻua haere, ʻimiraʻa i te ora, ʻua haere, ʻāfaʻihia Ietu i ʻAifiti, e tae ra te taime, faʻahoʻihia mai Ietu i roto i te fenua ʻĪteraʻera. Tē ʻite ra tātou te parau nō te ʻEtoto, nō terā haere rāpae i ʻAifiti, ʻua ora atoʻahia mai te reira e Ietu. Teie nei, e aha paʻi te faʻahōhoʻaraʻa nō tātou i te ʻĒtārētia i te hōʻē tau. I roto i te Torinetia 2, pene 6 e te ʻīrava 17, e Torinetia 2, pene 6 e te ʻīrava 17, tē nā ʻō ra. E teie nei, tē nā ʻō mai ra Iehova, e haere mai ʻoutou i rāpae au mai roto mai iā rātou ra. ʻIa taʻa ʻē ʻoutou, e ʻeiaha e rave noa atu i te mea viʻiviʻi ra, e nāʻu e fāriʻi atu iā ʻoutou. Te parau nō te ʻĒtārētia, te hōʻē taime, ʻo tāiʻo atoʻa, e au ʻoia ʻia tauihia, ʻia faʻahoʻihia mai i niʻa iho i te parau a te Atua. E ʻere nō te parau o te oraraʻa, ʻoia tē tāiva na, tē faʻaruʻe i te Atua, tē piʻi ra te Atua nā roto i tōna tāvini iā Pauro, e au te ʻĒtārētia ʻia faʻahoʻihia mai i niʻa iho i te parau a te Atua. Te vāhi te māʻa vārua e maitaʻi ai ʻoia. Te tahi hiʻoraʻa, nō niʻa hoʻi te parau o te ʻĒtārētia. E nō tātou te anotau hopeʻa. E aha paʻi te parau nō tātou te anotau hopeʻa? ʻIa feruri anaʻe tātou te mau hoa here, te mau taeaʻe, mau tuahine, tātou e ora ra i teie uʻi. Tē maitaʻi ra ānei tō tātou ao? ʻAita ānei tātou e riro ra i te hepohepo, te peʻapeʻa i roto i tō tātou oraraʻa? Te piʻiraʻa tā te Atua e faʻatae mai ra nō tātou i teie mahana, terā ïa i roto i te ʻApotarupo i te pene 18 e te ʻīrava 4. ʻApotarupo, pene 18 e te ʻīrava 4. Tē nā ʻō ra, ʻite atu ra vau i te hōʻē reo nō te raʻi mai ā, i te nāʻōraʻa mai ē, ʻa haere ʻē mai na ʻoutou i rāpae, e au mau taʻata ē, ʻia ʻore ʻoutou ʻia riro ei rave atoʻa i tāna ra mau hara. ʻIa ʻore ʻoutou ʻia pohe atoʻa i tōna ra mau pohe. Mai te mea ra te piʻiraʻa terā tā Ioane faʻaʻite ra, te feiā e pārahi ra i roto i Papuronia, ʻia haere mai ʻoutou i rāpae au e au mau puʻe taʻata ē. Teie nei, haere mai i rāpae Papuronia, nō tātou ïa te anotau hopeʻa. E aha paʻi te parau nō Papuronia? ʻAita tātou e ora ra i Papuronia, tei Tahiti nei tātou e ora ra maitaʻi roa. Papuronia rā i te pae vārua, te pae faʻaroʻo, ʻoia hoʻi terā oraraʻa nane, te ʻānoʻinoraʻa, te faʻanahoraʻa a te Atua, e te faʻanahoraʻa a te taʻata. Tē piʻi mai ra te Atua ia tātou, roto i terā ʻīrava, i ʻApotarupo pene 18 ʻīrava 4, e haere mai, e haere ʻē mai ʻoutou i rāpae au, e au mau taʻata, ʻia ʻore ʻoutou ʻia riro ei rave atoʻa i tāna ra mau hara, e ʻia ʻore ʻoutou ʻia pohe atoʻa i tōna ra mau pohe. Te piʻiraʻa ïa, ʻia haere mai i rāpae, ʻia ineine tātou, e faʻaineinehia, e ʻia nahonaho tātou, nō te tomo i roto i Tanaana i te raʻi ra, tā Ietu i fafau mai. Terā ïa te manaʻo, tuahine Adelaide. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Sam. ʻUa riro te tetene ei taipe nō te Faufaʻa Tahito. Mea nāhea te tetene i te faʻatupuraʻa i nā tuhaʻa e toru nō te taipe, ʻoia hoʻi, tupuraʻa i tohuhia i roto i te oraraʻa o te Metia, te piti, tupuraʻa i faʻaauhia i roto i te oraraʻa o te ʻĒtārētia, e te toru, tupuraʻa o te hoʻiraʻa mai o Ietu, ʻoia hoʻi, te hopeʻaraʻa o te tau. ʻOrometua Manate. Māuruuru maitaʻi tuahine Adeline, tē ʻite ra tātou ē, tē tuatāpapa nei tātou te parau nō te tetene, ā? ʻA tahi roa, te tetene, e ʻite ra tātou ē, e toru vāhi e ʻitehia ra i roto i te tetene. ʻA tahi roa, te aumoa. Te aumoa, e reira ʻoia e pūpūhia i te mau ʻanimara atoʻa i roto i te tūtiaraʻa, ā? E tē vai atoʻa ra terā pani pape, te parau ïa nō te faʻaʻoreraʻa hara, taua ïa pape ra. Te piti o te vāhi, te vāhi moʻa roa. E reira ʻoia e ʻitehia ra te mōrī tūrama. Tē vai ra te auauha i te pure, tē vai ra te pane. E tē vai ra terā ārairaʻa, te parau ïa nō te ārairaʻa. E te vāhi moʻa roa, e reira tātou e ʻite, e te tiʻaraʻa mau o te Atua, te vāhi te reira e faʻatupuhia ai i te mau tāmāraʻahia i te tetene. Teie nei, ʻia faʻaau-anaʻe-hia ʻa tahi roa, nō te oraraʻa o te Metia, tē ʻite ra tātou ē, te au moa o te pupuraʻa tūtia te reira. Tē ʻite ra tātou ē, te taipe e faʻaʻitehia ra i ʻō nei, te parau ïa nō te ʻārenio ʻo tei aha, ʻo tei pupu tūtiahia atu, ā? E reira ʻoia e ʻāfaʻihia mai te toto o te ʻārenio nō te pupu atu i mua i teie nei tetene. E te ʻohipa tā Ietu Metia i faʻatupu i roto i te faufaʻa ʻāpī, i roto i te au moa, maoti rā, ʻo vai taua ʻārenio ra, i roto i te Ioane 1 pene 29, ʻo Ietu taua ʻārenio ra a te Atua. Nō reira, nā roto i tōna poheraʻa, i tupu ai te aha, hōʻē noa pupuraʻa tūtia. E auraʻa ē, ʻaita faʻahou e nehenehe e rave faʻahou te tahi atu ā mau pupuraʻa tūtia, nō te mea ʻo Ietu Metia, te ʻārenio o te Atua, nā roto noa iāna, ʻua oti ia te parau nō te pupuraʻa tūtia. E ʻauaʻe tōna toto i tahe, ʻauaʻe tōna toto i tahe. ʻIa nehenehe te taʻatoʻaraʻa o te taʻata ʻia aha, ʻia faʻaʻorehia i tā rātou mau hara. Nō reira, vahine Adeline, te au moa, ʻua riro te reira e haʻapiʻiraʻa nō tātou i niʻa iho i te parau nō te tatauro, e te parau nō te tiʻafaʻahouraʻa. Te piti o te manaʻo, i niʻa iho hoʻi ia i te oraraʻa o te ʻĒtārētia, tē ʻite ra tātou ia te piti o te tuhaʻa, te vāhi moʻa roa. E reira te ʻĒtārētia e piʻihia ʻia aha, ʻia riro mai ʻoutou ei māramarama o teie nei ao. ʻIa au ia tātou ʻia ora faʻahou mai i roto i terā oraraʻa, mai tā te mau ʻāpōsetolo i ora iho nei, mai tā Ietu i haʻapiʻi iho nei. Nō reira, teie te faʻaʻoromaʻiraʻa o te feiā moʻa, tei aha, tei haʻapaʻo i tāna parau, e te faʻaroʻo o Ietu Metia. Nō reira, nā roto i te reira, teie mau taipe nō te oraraʻa o te ʻĒtārētia, i teie mahana, tē vai ra tō tātou ārai, ʻo Ietu Metia terā e ārai noa ra nō tātou. Nō reira tātou e pure pinepine, e te tuʻutuʻu ʻore ra i tō tātou Atua. Nō reira, ʻua riro te ʻĒtārētia ei vāhi e reira e tonohia mai te Vārua Maitaʻi. E noaʻa i te ʻĒtārētia te aha, te mau taoʻa hōroʻa atoʻa a te ʻĒtārētia. Nō reira, e au te ʻĒtārētia ʻia riro mai ei māramarama o te ao nei. E te tahi atoʻa manaʻo, e au te ʻĒtārētia ʻia ora atoʻa i roto i te parau a te Atua. Nō reira, Ietu i parau ai, ʻo vau te pane ora. ʻO te pane ora, ā? Nō reira, te tahi atoʻa manaʻo, e au te ʻĒtārētia e pure i te Atua, ā? Pure i te Atua, terā te mau pure atoʻa a te mau feiā moʻa atoʻa, ʻia nehenehe rātou e pure tuʻutuʻu ʻore i tō rātou Fatu ia Ietu Metia. E te pae hopeʻa, te parau ia nō te hopeʻaraʻa o teie nei ao. Terā ia parau e te vāhi moʻa roa, ā? Nō te aha? Nō te mea ʻia tae nei hōʻē taime, e tāmā ai te Atua i te tetene. Nō te aha? Nō te mea e au ʻia tāmāhia, tē faʻahitihia ra ē, ʻo te Atua iho tē haere mai nō te fāriʻi i taua tāmāraʻa, ā? Te tāmāraʻa i te taʻatoʻaraʻa o te tetene, ʻo te reira atoʻa ia faʻanahoraʻa tā tātou e au ʻia māramarama maitaʻi, tō te Atua ia hinaʻaro ʻia aha, ʻia tāʻati faʻahou mai i te nūnaʻa ʻĪteraʻera. Nā roto ia Ietu Metia, ā, ʻite tātou ai ē, ʻoia ia taua vāhi moʻa roa. Nō reira, te Atua e parau ai ē, e ʻĒtārētia, nā roto iāna e noaʻa ai ia tātou te mau fānaʻo rahi, ā, teie nei, tē hoʻi mai nei au, e tei iāna ra, e hōroʻa vau i tāna utuʻa, ā, te mau utuʻa atoʻa. Nō reira, te parau nō te haʻavāraʻa, tō Ietu ia hoʻiraʻa mai, tō Ietu haereraʻa mai, nō te tāmāraʻa i taua tetene ra, e nō tātou atoʻa ia i teie mahana. Nō reira, e riro mai tātou i muri mai taua tāmāraʻa, ei aha, ei nūnaʻa ʻāpī, ei nūnaʻa tā te Atua i fāriʻi maitaʻi, nō te aha? Nō te mea, mea nā roto ia i te taipe o Ietu Metia, ā, terā paʻi e parau ē, te mahana o te tāmāraʻa i te tetene, i teie mahana, ʻo Ietu Metia te hopeʻaraʻa o te ʻāʻamu o te taʻata. Nō reira, tē ʻite ra tātou ē, ʻua tae tātou i taua taime ra, tei roto tātou te toruraʻa ia o te tātararaʻa. Faʻaitoito ra tātou i teie mahana, i te auraro, i te faʻaroʻo, e i te tiʻaturi pāpū i tō tātou Fatu ia Ietu Metia. Māuruuru maitaʻi ʻorometua nō teie nei mau manaʻo. Hoa here mā, tē tae nei tātou i te hopeʻaraʻa o tā tātou nei tuatāpaparaʻa, e hiʻo mai tātou i te ʻApotarupo, ʻApotarupo pene 3 ʻīrava 12, te ʻīrava tā mātou e vaiiho atu, te tahi mau ʻīrava i tautururaʻa ia ʻoutou e mātou atoʻa. ʻO tē riro iāna te rē ra, e faʻariro vau iāna ei pou i roto i te hiero o taʻu Atua, e e ʻore ʻoia e haere faʻahou i rāpae, e e pāpaʻi au i te iʻoa o taʻu Atua i niʻa iho iāna, e te iʻoa nō te ʻoire o taʻu Atua ra, ʻo Ierutarema ʻāpī, nō niʻa mai i te raʻi, nō ʻō i taʻu Atua ra, e tōʻu iho hoʻi iʻoa ʻāpī. ʻApotarupo pene 21 ʻīrava 3, tē nā ʻō ra vau, faʻaroʻo atu ra vau i te hōʻē reo rahi nō te raʻi mai ra, i te nā ʻōraʻa mai ē, inaha, tei ō te taʻata ra te tetene o te Atua, e e parahi ʻoia i roto ia rātou ra, e ei taʻata rātou nōna, e i pihaʻi atoʻa iho te Atua ia rātou, e ei Atua nō rātou. E tā tātou ʻīrava hopeʻa, ʻApotarupo pene 21 ʻīrava 22, tē nā ʻō ra: E ʻaore roa e hiero e ʻitea e au i roto ra, ʻo te Fatu rā hoʻi, ʻo te Atua mana hope ra, e te ʻĀrenio, ʻo tōna ia hiero. ʻIa haʻamāuruuru tātou i te Atua nō teie nei tuatāpaparaʻa tā tātou, ʻoia hoʻi tā tātou i ʻāpeʻe mai ihora, te taipe e te hōhoʻa mau. Te taipe e te hōhoʻa mau, ʻo tā tātou i ʻite mai, te riroraʻa ʻĪteraʻera ei taipe, te riroraʻa te ʻEtoto ei taipe, e te riroraʻa te tetene ei taipe. Nō reira, i niʻa i te manaʻo, tā mātou e poroʻi atu ia ʻoutou, faʻaitoito, i roto i te toeʻa o teie mahana, e nā te mana o te Atua e tauturu mai ia ʻoutou i te māramarama hau atu ra i tāna ra pāpaʻiraʻa moʻa. Tā mātou poroʻi ia ʻoutou, pārahi anaʻe, fārerei faʻahou tātou ananei, ʻia tiʻahia i tō ʻoutou ra hinaʻaro, e ʻia tiʻahia i te hinaʻaro ra o te Atua. E pure anaʻe tātou i te Atua. Tō mātou Metua here i te raʻi teitei, māuruuru nō teie mau hiʻoraʻa tā ʻoe i hōroʻa mai nō mātou, e mātou tā ʻoe i hōroʻa mai e faʻaineine, nō te mea tē vave mai nei tō mātou nei Faʻaora i te hoʻi mai, i te hoʻi mai nō te tiʻi mai mātou. I roto i teie nei ao ʻānoʻiraʻa, ʻānoʻiraʻa te mau peu, tāparu nei mātou ia ʻoe, ʻia tauturu mai ʻoe i tā ʻoe ra mau tamariʻi, ʻia nehenehe mai tā ʻoe parau e haere mai ai i rāpae au, ʻoia mau te Fatu. Nā ʻoe rā e te Fatu e tauturu ia mātou, e nā ʻoe e arataʻi ia mātou i rāpae au i teie nei oraraʻa ʻānoʻi. Nā ʻoe e haʻamaitaʻi mai e pāturu mai ia mātou, i roto i tō mātou oraraʻa i te mau mahana atoʻa. ʻIa nehenehe tō mātou mata ʻia tūtonu noa i niʻa ia ʻoe tō mātou Faʻaora hōʻē roa. Haʻamaitaʻi mai ʻoe i te mau taʻata atoʻa, tā ʻoe mau tamariʻi, tā ʻoe māʻiti, nō te ʻāpeʻe mai i teie nei tuatāpaparaʻa. Nā ʻoe e haʻamaitaʻi ia rātou, e faʻaitoito ia rātou i te tāmau noa raʻa i te hiʻo atoʻa tō rātou mata i niʻa ia ʻoe. Tō mātou Metua, tā mātou te tūtia pūatu nei mua ia ʻoe, mā te tāparu ia ʻoe, faʻaʻore mai i tā mātou nei hara, e pāpetito mai ai mātou i te mana o tō ʻoe ra Vārua, mai teie nei ā muri noa atu. ʻĀmene. ʻĀmene.